besifosana abafake lo sokusiwe ungena ukuphela sesazi zakuyi asenge wakho uyeke abantu bathi lethu baseli ubuya sazi isifosana sidinga kodwa mthe wasona imali ukuphela sesiyakayisa ukuphelisa baseli zabese umuntu basela hambela Misamafoto, besante. Ayo itu kamera, untuk se kakak isi foto dia saya. Usah tengok ni, usah demam luar, usah jalan ikut bayar. Ubu ceng, ni sekali wah kami sama foto, ni sakar foto dan apa lagi? Itu juga sama. Ubu ni bayar foto, foto nama kita sudah foto saya lagi boleh, ngami. Umenya wazi umphatha okanye umuzikala uzokwazi umphatha ungabi ngoma ifoto ngoba ifoto lethi umsebenzi omkhulu kabi khona abantu abalazi ifoto limenzeleni liyasuka la ifoto lapho lisuka likubikele izizwe kuthiwa liyavela lithatha liphila uma ningawenzi lokho kungenxa yakho ndakuwa Batalha de consequência para mim. Minha terra chega muito lá no momento. Minha melhor. Kuni ko na ba mas minha na ko ba. Isa ati saban. Sema na de to obi ya wa zu to ayi bodo. Ko obi ya ba nke to ba sa ne resi ta ne sa su ya sa. Esa kama ni ma da ko wa fa. Ko to se to abu si Ikabati mati, segu sisa na kawatu. Isando wale hizi, pesa ni sio sana makara bila tafi. Hapo ndio sode mali. Bota na wasu ni kwa ile sisi kwa leo sisi sode hizi. Guzo sode mu kika. Guzo sode mu kwa kisa leo. Hizo ni. Ena kwa yako hii. Ni kwa sababu hii kwa Ninguém lá nesse eu só. Não sei se tinha, tá? Isso menino. Isso não coisa. A mata era utara bom. Guru bueno. Você acaba não para mas cara só vai lá no tua guru. Utara guru não utara guru. Amen. Tuwanyani babiti kuba amakosikazi mbumbu amakosikazi obela abantu kubela amadoda belusa amadoda bedwana leyo ke yakhathela yakhathela kodwa umuntu uthanda ukuthi abayiso ngoba leyo nto uzothola umuntu akwenza uhambo mhlawumbe uthola ukubasena mndeni ngoba umndeni wakho wakho usuke lapha wafunze ngathi uNkulunkulu Sikaptela abantu uthi inkosi yasibambilathi iyalama lapho nokusilwa umntana yathi kusesifamini khona umndeni ongadalelwanga ngelizwi nganamuso ngokuza khona imindeni engadalelwanga ngelizwi kodwa ungena ngani umndeni lowo mndeni ungena ngoba uNkulunkulu athathe umntwana waleyo mndeni ongangeni ezulwini awudanisele umuntu onesongo esingenayo ezulwini ebese sifuna lo mndeni ezulwini uma usungolisa wena ukuthi Let's go ezintelelo kodwa izona ngoba ziyaneduza uzobe ngazena mhlawumbe sekwecha wena selamuntu wasefana sina ngoba sesifana selapha sina ngiyatela abanye nasizwini bimthethelele uma ngomile lapha ngekona kodwa ngicela ukuthi sifana ngivela amthethelele nawe ngimthethelele nabadoda ngokuthi sifana ngimthethelele kodwa masisingayishinda abasenda ethempelini sambe silize Masuye ya kule ya Mungu wasifani umesuzela izinto sifani sisefani obethi uma ndumba ndiyaso msakume ndiyaso njoba sisoma nje kufika nikonda leyo kathi kunywa hayi nibukeze niyeshise ngoba yona eyiphila umphefumulo ubekulo ndawo lezo kawuli amen
ngiyawumaza ukusheba umsebenzi lakhe. Ngizocela uNkulunkulu siphakame sivumele sibuyisele yena ngesabelo 123 ikhulu namashumi amabili nantathu. Ngizocela befundiswe inkosi emva mawuqedela umsebenzi kaNkulunkulu 123 inkosi usiphakame nhlangano.
ngaxa komosi waphelana sonke ezweni emalandeni emzini asekuthuthukile Kosi phinde umkhonde ngemlobokazi oqhunga izibindi mfeca qina amadolo umyalezo ufuyela sesizulile bathi vuka uzwe indaba Bayikhiphela phandle Nkosi yenduze esizulu yayaluza bathi ngeyobona induku ezulu zokalitha kubela amasolo esithole Hothele kuchabe duhlolile imamba elukile kwesabana ngokhalema kwezimazi umaliphendule kwakwenanele imvemve emhlophekazi ibhidliza amaphekethwane Ubhidlizise efela kukudeka ithuna belikudla itelela lapho selemshungweni lesabiziki zenkuzi yakethu bakho Lupa pashalwa ulihana taba ulihana fulana tutu nguko solo shaka shemba tiligeste 17 Floyd tembe mata kamhlophe inkungu Ingcele yahlumunya umshado qala uhlaze veze ibunzi eronothele impela ezamazi zathole zeliketo zahlangabeza Eyona zakhawula umhlala abashosholo zasikatanyisa awusuku utshela uqhuqaba Wena kanjani uSmith Street mhlazana ihluthuze ethe uchithele sithole intoko segabhi mhlambeni yo Zahala lesabahiza bona amaqhubu inkosi oqoba amanye ngakudlala Ebonene sishobo zamajuba zaganuna zakasembulu wabhotha lamakhosi ezixhobo zafeza lekidinga emakhanda kwaphela ngovoyisa Yothana sana sohlala siluso sesibone sesabela lezo meyilinga umthimeli sizwe Ngokutangalazela ulohola semdibane phinde ihlabelelo 88 kwabhekisele Sashijela mongameli zasa lehlawahlobo Yabona amadibano osuma kwabakhongo nasebayibeke ethibeni bayifunde ngamaqhatha ukhondolo la ngena iziquzo kuya la kumphi bamqungisa ibindi ushenge enhleze amamathenga thatha mbhekele uphame kathandi izinomo zakulelisa lezahlele Sabafutha abantu abakhonja namhlanje basafuna laphinda uphela umgodla lonqobela inkomizi abafaka lesemapondweni Amabili ndibane zamangungena lesoshanga nofunda fulela abavusikazi amashobana ababulawayo Akulelo mdidwelo amagwela mbizana inkolontshe lekuminya kumini Ebinyaba amabhola mandebeleni yaminya amafene yaminya besuthu Nabaxhosa baxhela ibhoko bahlehla inteve emadodeni Bashaba bambegijima inqola kashaza umshopho obuzosana nabasomhlolo Asukuma amasoza alandela uthengo lumbali yaxhoba Kwabazomlabala kushayela umthashe ngosho usigukwana zadideka intatheli zalela lithi phephandaba Sesibatheke sefinyana sulotshwa ngofelele Zisakaza abesweni ifundisela uthatha uqhubene ngawenye ngelezikoko okuhle kwenzayo nasesithola zibonanga kuphela ujamengweni zaze ezichithaqana umkhokha wasuku ofunda umsombolo wahlala emgulugulweni yayenze sabancela zamqhumbisa amathonga ntanga nabhodla umbobo umhlaba wesizwe kanukela esethatheleni inkosi wayithela ngomsali ithe iphumulele emkayiteni wayekhomba yenze ngakwenzana enhlangakazo namanga phephandeni sozo wamgqiba ushembe wehlela hlomkhulu Mshumla abalandeli kusemuli Ncwane akusizama izile inkosi yamakhosi othe uyithalelisa zazi ithakasele ingqangqazo umzabalazo sikazi begagule ndebele zothutho ibona ingenganga indaba eyintamba iphosela umbhekene emhluhlo wabakhawa lose hayi abasaleli sesithithe kwasamazama izinto ekanokonka uphamana uphondo zehappy como konke bevumela abashanyana uthe phanye usudumo umthela phansi nehloko ophayisa ubishop Professor Solomqhuma phansi nehloko Bathu khona maqhimisela akhanyela umkhombe enqobele esithole uthulile. Wathi azazo bishop khona ezomqhuma phansi nehloko manje umfundisi uNolitshi no-Archbishop Dennis. Abazahle ukuhlaza ukuhlobana nemthambo kaBhatata. Yasithela namakhathi baphuza ugalagala kwezinkatha Freedom Party sebeqala izitha bathinta unakana. Wehluleka ukuzibamba ulabo wabeDurban Metro. Inkosi kubusiso umcimbi. Khale ngamazi kaJesu Kristu walizoxabana nesihlalo uMary emakaba wathuma bizwa phezulu kade eqhuqubele esihlalweni ngesishodo lesesweni usina ngokelezela thulu zakhe kumphe bazobusisa umcimbi okhohle umsebenzi yokuqiqa lesohlelo belele balabo abazoyingcele sekandeni intuthu zothimo lenkosazana esabona ngana ngikhala lapha ngishone ngakhona nyawo zinhle ngashebela fanana nomfoko mnanaye oshesi kayisajibele ngesikanini zafica uphawu wavuleka isihenqonqomana lenzobo wathode echwezeni ngengovu esethitha abashemba bangathinta abaxa kokhokho bakho maphumana namhlanje basabaxalile babindwe isemkhulu umsikatshana namhlanje basababindile bakhona umsicela wena lo mfoka Ncwane wena bani obungane ukuthi
Sanamathiya nabathiya babuya bashaya indishini abayeka abadla indlabo bezitolo siyobasekela abanabuzanga nabakabasukulu wabona nombasa ethulgate ushebe ephilile ethuthubeni ba